Unakoti district bai khopjak 59 Pecharthal Assembly ni Nalkata ADC village o kaisa koklam pandani bisingtwi 29 nukhungni 91 voter Tipra Mothani bana romlaikha. Borokno Mothao lamsokha 7 number Damcherra Kochucherra ni MDC Dhirendra Debbarma. Kamalkanti Tripura ni simi koktwma Chumui TV. Belai hambai koktwma thumnairokno. Prothome dhonnobad. Tini Pecharthal 59 Assembly o je Nalkata ADC village elaka o chini Debobroto, takhuk Debobroto Chakma bini netritwe e jaga o tini 29 family ni 91 voters Maharaj ni thansa no hamjagwi oro sompurno Chakma voter, oro Chakma no, Chakma jonobosoti no oro Chakma voter Maharaj ni thansa no hamjagwi tini Tipra Motha o joining khlaikha. Ebong e jaga o tongo chini Pecharthal ni block president Biman Chakma, tai tongo oro block secretary, tai ani colleague Sadon Chakma, YTF ni Central Committee ni Vice President, tai kwbangma neta, netritwo tongo, ani logi phaijak, chini Unakoti ni YTF ni District President bo tongo, Zonal Chairman bo tongo, tai oro TWF, is Pecharthal ni TWF committee rok bo tongo, borok bo chwng jotono thansa khlai borokno chini takhuk Debobroto Chakmani netritwe je 29 voter, family ni 91 voter phainaino chwng jotono pal khlai lamsokha. Borokno chwng thwiyasak chini logi tonnai, chwng nai thangnai, chwng bai baksano borokno tonnai hinwi chwng borokno kha kaham yapharwi bamsokha. Hambai. Holim Otaliya Patrutru, ecche amar ei Pecharthal 59 Bidhan Sabhar Nalhaba damot 29 voter, 29 family, 91 voter, amar borbe dango Debo Prasad dar moladarik ba mukpattiye tara BJP party re iri dine amar Tipra Motha loge somar bottoni tara ecche tunduri Maharajar je Tipra Motha age, se Tipra Motha loge thansa onei amar gottal Tripura rejjor je ADC ganore develop guribar udije tarayo ecchettun duri ama loge egottore Tipra Motha oine ham guribak. Ar aro ekka biyo jidukkun amar netritto agon, amar Demsora Kochusorar MDC Dhirendra da, ar loge amar iyot block committee-r amar president-ottun dhuri arombo guri jikkun mukpatti agon, tarare-o otaliyo patturuturu ecche amar je Nalhaba adamot ami je joining program-an je gurilong, senotte aro ekkep otaliyo patturuturu.